Нӕ рагфыдӕлты культурон хӕзнатӕй иу Нузалы аргъуан бахъахъхъӕнын. Ахӕм нысанимӕ дзы кусынц Санкт-Петербурджы специалисттӕ. Фӕстаг хатт дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты 30 азы размӕ. Ныр бӕстӕйы цӕгатаг горӕты специалистты сӕйраг хӕс у, рӕстӕджы фӕлмы баззайынӕй цы нывӕфтыдтӕн у тӕссаг, уыдон бахъахъхъӕнын. Касаты Наира радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Здесь много растворов разных. Естественно, задача еще сохранить оставшиеся части живописи. Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг ӕнусты цымыдисагдӕр цыртдзӕвӕнтӕй иу у Нузалы аргъуан. Цалдӕр боны дзы кусы Санкт-Петербурджы аразджыты къорд, цӕттӕ дзы кӕнынц сӕрмагонд проект. Задача наша сохранить все в этом виде, в том виде, в котором это до нас дошло, и сохранить для наших последователей, для нашего будущего. А учитывая то, что это все-таки гордость Осетии и это является древний памятник христианской культуры, это особо важно как для осетинского народа, важно для культуры всей, мировой культуры, я бы так сказал. 2015 азы ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы цыртдзӕвӕн лӕвӕрд ӕрцыди Цӕгат Ирыстоны епархийы бӕрны. Фӕстаг хатт аргъуан цалцӕг кодтой 30 азы размӕ. Уымӕ гӕсгӕ Санкт-Петербургӕй ахӕм дӕсны кусджытӕ кӕй ссыди, уый у, рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм цау. Сӕ фыццаг хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн дӕр скодтой. Сейчас, отбирая образцы, мы можем сказать о том, что внутри кладка держится, так сказать, сама за себя, что раствор отшелушивается, и что, конечно, та программа, которую мы планировали вам предложить, то есть эта программа убрать поздние вставки, сделать заново инъектирование, возможно, эта программа невыполнима, потому что внутри мы видим состояние живописи аварийное. А ведь эта часовня прежде всего для нас важна именно с точки зрения монументальной живописи, которая сохранилась внутри. Нузалы аргъуан Цӕгат Ирыстоны историйы ахсы ахсджиаг бынат. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм нывӕфтыдтытӕ дисы фтауынц иртасджытӕ. Хъыгагӕн, рӕстӕджы цыд йӕ фӕд ныууагъта иуӕй-иу нывтыл, ӕмӕ сын сӕ раздӕры хуыз раздахӕн нал ис. Фӕлӕ аргъуан реставрацигонд ӕрцӕудзӕн йӕ раздӕр ӕддаг бакаст ивд куыд нӕ рцӕуа, афтӕ. Афтӕмӕй дзы ирдӕй зындзӕни фыдӕлтыккон истори ӕмӕ уды хъӕздыгдзинад. Касаты Нейра, Колыты Людмила, информацион программӕ «Ирыстон».